Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bangladecór báiyain, Rohingya báiyain, beggún gom asó bóli acá gorí, alhamdulillah. Aijja kessú Bangladecór báiyain loi hotá hoó zaibou Bangladecór befare, búl óile maf gorí diba, eé. Añárar Abu Ammar tuáñra de dóri félaiyó. Bongobondú Cék Muzibur Rahman Bangladecóttu dec sádin ódde thaimot Indiya gil diya Abu Ammar dhíkka oboidó bafe goillé bóli hoói Indiyar mazé ziyól dil néki? Indiyar mazé ziyól dil, Bongobondú Cék Muzibur Rahman dec sádin ódde thaimot mazé Indiyat gil de thaimot. Yían ekká hoói aiccó ek nombórot. Dui nombórot mazé tuáñrar Bangladecót ekká hotá hoó. Céc bála zar, hóde cób bála tar. Tóile tuáñra añáráre cúru yó hótom gorí diyó, céc ó hótom gorí diyó. 10 lak, 12 lak maincóre zaga diyó, en cúkuriya, yían alada. Bicí cúkuriya gorí. Tóile cúru yó céc ó ki hótom gorí diyó, hóde jiníc yían hoói fore tuáñráre buzíbolla cesta goijjó. Tuáñra dec sádin ódde thaimot Bangladecóttu Arkanor mazé manúic farail goi de, manúic ín wafes nuwa yíanor duara, Bormát táki de yíanor duara, añárar sórkare añáráre Bangali, Bangali hoói hoói miyai giyé de yíanolla, bordaror manúic miyai giyé yían hoói. Zeén néki honó ekkán jiníc dana duna kétittú tuli aní bicót miyai gile goi, toi ín age alada gorí ar, ín age alada gorí fore basí yían hoói zeénlla néki eré. Héinla gorí añárar sórkare añárar edún manúic asé de éçe bútore, añárar ek zati bare. Ín miyai giyé Bangali loi yían hoiyóre añáráre alada gorí aijjé. Alada gorí erá mac foijjonto táki giyé document fottor attu atta sára. Oke, yían cúru goijjó de tuáñra Bangali ókkole. Céc, añárattú uggúa mujahid uiththé. Oke, yar age uggúa mujahid uiththíl RSO buli hoói. RSOr mallín tallín hái seder bedde lan san gorí seder bedde cíñça cíñça gorí félaiyo. Ítara gom hóraf giyé na erfore. Yar bade dui nombórot zaiyóre ARSA uiththé, Abu Ammar Jununi Ataullah sáfore dóri félaiye. Tóile íbare golaiyóre hótom gorí félaiyo. Tóile añára to kucíc goijjílam, tuáñrattú añára sára zibon bár háñcor mazé rakí dibolla mone hoódde né? Racon hábai hábai, háñcco banai banai rakí dito mone hoódde né? Cúru yó tuáñra hótom goijjó añáráre, céc ó tuáñra hótom goijjó. Mazé hále 10 lak maincóre zaga diyó, yían cúkuriya, alhamdulillah. Malaysiar mazé Daktor Mahadir ekkán hotá hoil. Ki hotá hoil de, íbare beggúne sinó de, éçe bútore Malaysiar Daktor Mahadir hoódde íba. 80-90 bosór boc faiyé de íba eriya, last eddo ham cans fail de íba ya. Íba ya uggúa razar befare hotá hoiyum de, aññí no hoiyum, hóde pablikore, hóde Malaysiar pablikore, hóde folonaye thiañ de, hóde mane racon de, háiddo de, uán de, yián de. Hóde tuáñrare oçá háttú loi, eçá háttú dile hóde cúkuriya, cúkuriya goró. Hóde lodde honda háttú hoi no faros. Hóde tottú loi toré dedde hóde hoi no faros. Te tuáñra ya añáráre untú zibon hótom gorí, 10 lak maincóre, 12 lak maincóre zaga diyó de, yiánoré forhac goillé óibo né, añára yiánoré ín zahannamot zagói, 10 lak, 12 lak manúic ín mone hoilé zahannamot zagói. Kintu añárar cúru yó tuáñra hótom gorí diyó, céc ó tuáñra hótom gorí diyó. Buijjó né? Bongobondú Cék Muzibur Rahman Indiyar mazé gil de dec sádin ódde thaimor mazé Ataullah sáfore dóijje de endilla gorí eré dóri eré hou rakí dil néki? Rakí to no de. Te aijja Ataullah sáfore rakí dódde, tuáñra hon hísafe rakí dódde, hon hísafe rakí dódde? Eé, eçé modde tuáñrare rakí no de, tuáñrare hélaf goijjé. Pakistanottú alada gorí, zuda gorí, dec yían loibolla, Bangladec banaibólla, Indiyaye hélaf goijjé de no né? Dhakor dec de. Te tuáñra ki añáráre hélaf no gorór, tuáñra añáráre zulum ká gorór? Cúru zulum goríyore añárar attu atta document hári loi félaiye báiyo. Céc zulum goríyore añárar Abu Ammar Jununire dóri félaiyo. Tuáñra añárar théng ó hári félaiyo, át ó hári félaiyo, holla ó hári félaiyo, enka gorór. Eé? Tuáñra añáráre goijjó de ki bálai náki burai? Tuáñra jiníc cán báfi só de nize nize Bangladecór sórkar óite, pablik óite.